ҳаво ҳам гирья дорад дар душанбе. дӯстони азиз, дуруд бар якояки шумо. ин ҷо ҳамон макони ҳодиса аст ва аллакай ба кор шурӯъ карданд. хонаҳои сокинони зарардидаро аллакай месозанд ва дар шаҳри Кулобҷони Бостонӣ маки тасодуфи беҳад вазбин шид. бовар кунед ҳамин қадар хостам қабла натонистам хостам ки ба ҳамааму модарое ки дар хонашон ғам омадааст, ба он бародарое ки як бародари хичона як падари хичона дӯст доданд, ба ҳар яки онҳо сабри ҷамил мехоҳам. худованд ҷои бародарои моро ҷаннат кунад. ба мардуми ман сабр батарид. ҳеҷ касе рӯза нишоната ҳар як видеора мебинам, бовар кунед ҳамин қадар зуқ мешавам ки дар ҳамин дунёи рӯза фикри охиратно накардан дар кор, фикри хубӣ кардан дар кор ки бинед чӣ хел меоя ҳамо фура чӣ хел меоя, аҷал вори меоя, аҷал чӣ хел хел меоя, хел мардама гапки мегира. бовар кунам видеора дидум, се та бародари ма кӯшиш кардан ки мақсад бигрезем ҳамин ҳодиса натонистам. якташ пош неста видео занг бзаданам ба каза тамошо нафтан хунагиё ячиш пош неста ячиш доду ҷав неста. ҳамин хел зиқ шудам ки ба ҳаматон сабр хоҳонам. худованд ҷоншона ҷаннат куна. худованд ҳеҷ каса ин рӯзора нишон нада. барои ҳам виллати худо месӯзунам. бисёр ёш будам, бисёр кӯдак будам, бисёр бачаи безан буданд. беҳад зиқ шудагиём. ҳамин имрӯз як ма камтар мегӯм вақт махш гирим наметонам, айҷон хеста наметонам. худованд сабр буда ба ҳамашон вале ҳамаи шумо танисият хонаи обод таманно дорум. худованд душмани касаи рӯзора мешонада. ҳамдардима қабул кунед ҳам миллатҳо. худованд сабртон буда. دیگه نمیدونم چی بگو. خداوند جای همه تا جنت کنه. به همه هموطنان صبر کنه. خداوند صبرتون بده. خدا هیچ وقت خانه دشمنی کسی روزا را نشون نده. سربلند باشین، خانه آباد باشین، دوستدار یکدیگر باشین. بین مردم خودتون پاک سخن نکنین، آدمی خوبین. پیش خداوند شما خودتون درست کنین. دوستتون می‌دارم. هوا هم گریه دارد در دوشنبه. همه بیخواب امشب در دوشنبه. همه با دیده های اشک باریم غم کلاه امشب در دوشنبه. زبانم لاله گردد از عزایش، دلم از غم هزاران پاره گردد. بغیر از غم ندارم چاره من، وجودم از غمش بیچاره گردد. چه تدبیره که تقدیر این چنین کرد، نمیتوان که گریخت از سرنوشته. نمیتوان گریخت از سرنوشته. هوا هم گریه دارد در دوشنبه. همه بیخواب امشب در دوشنبه. همه با دیده های اشک باریم غم کلاه امشب